Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Luk rui hymei theilana paloumei gaychamv. Luk kabamv 19, karian 45 khou rui 48. Khoutei Jisu ravkai khou gutna ramh zuanc bammei guay ta tei nthau ganv the. Kumna kamei rui kaniw khou sa the, Akai hei huayney pui kai sw puni twna hylou e, tiki nangniw rui kuam tupui nunc kai tiswlou the. Kumna kamei tingmik pum ravkai khou nchamlou khwan e. Khoutei amuh daihmei nunc, riakdanv dinhmei nunc khatni meic nunc pang khou kapi swmei nunc rui kata swluai khang karam khwan e. Tiki kaniw sw khang kachaeng mak khwan the. Kalam thu, meic guayna rui kalat swlouna kaniw lungc gutna nking bam khwan e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei sai kaina guay thiu, John tuang gaychamv kabamv 2 karian 17 khou tei hylouna nai. Nang kai khang lungswmei rui alung khou mei kum chuang bam puni twna hyloumei tei, sei hei aniu kingtawlou dat kan e, akai hei huayney pui kai sw puni twna kinglou dat kan e. Jisu ruina kapu kai ravkai tei hei lung gutna khatni charynmei tuang nzianna bam tuang e. Tiki kuam tumei nunc kai swlouna ramh zuanc pi bam, kaithian kasiamhlouna, kaithian khou tei syan guat tumei bam, kummei tei syan guay khouringh khou na zuanna kaman gayna zuanmei bam, guat tumei bam, lungcsimei guay ta tilungsi katam katammei tuang bam tei hei kamei rui nungna makna nthau ganv khang khatni ramh kaguay swn than thing khang kamei ruina ravkai tei hei swn than kan tuang e. Samei kiu thu, ravkai khou hei guat tu guat zangmei tuang ram sw nuh mak ge, thanmei na khangna khatni huayney pui kaina sw nina de twmei tei, sei hei aniu khou cham dat pui tuang the. Guay, aniu guay ruina Old Testament pamei ganv khou, Exodus kabamv 12, karian 1 khou rui 28, Leviticus 23, 4 khou rui 8 twna pamei ganv khou hei, kaanv patpui ngai, Jihudimei ngai khou hei, Jihudimei kaguay ruina, Jewsmei kaguay ruina Jerusalem khou guang e. Kumna kaniw khang ravkai akhatna de, mei tei Jerusalem ravkai na de, baihmei ravkai kachin mak ge. Kummei zaeng khou ruina kaniw ruina Ravguangc khang khaeng nimei tuang kaipat thau ruai kaniw guay ruina kat nina de. Tiki kandih kun kathuic khou ruina guangmei kang khou chaeng duhmei thu phung ngam mak khe. Heikum tibi zaeng khou ruina thau ruai hei ni Jerusalem ravkai tuang ram zaga khou hei kumna kaniw guay ravkai lungc khou tei nganvna thau ruai hei zuan thau tuang the. Guay puni do, ziu puni do, mi thei nruai puni do, kumna kaniw guay zuanmei tuang the. Heina ra makmei, hei dau tei syan, siki syan pak khou tei, Rommei tuang syan, Rommei tuang syan, Rommei tuang guang nunc tuang kapimaeng tei loupi zaeng khou ruina, mi tuang syan tei ravkai lungc khou lagu nuh mak ge. Ravkai lungc khou syan gutna kat ti thei mphuam puni, tana puni. Heikum tibi zaeng khou ruina, kaniw guay tuang syan tei laa makpui zaeng khou ruina, Ravguangc kai khou gut nimei syan tei thu thanna de twna, syan akhiakbi bam, Jewsmei tuang syan na, Ravguangc khang kanimei nthanmei tuang syan na akhiakbi bam khang Jerusalem ravkai lung khou ni kasiamhlou khwan e. Heikum tina syan akhiak lina Ravguangc khang kat e. Syan naimei bam khou tei corruption thu kahow the, guatna kahow the. Guat tu guat zangmei thu syan khou rui e, simei bangbi ni syan khou rui e. Kum zaeng khou ruina, Levi thau khou rui hyloumei Leviticus 5:7 khou tei kumna hylou e. Kapaeng kazanc thu rui Ravguangc kai khou guangmei nunc ruina syan ni akhiak e. Heikumna kaniw guay ruina kai tuang thaeng ni tii e. Heina ra makmei, kaniw guay rui ni potkat tei tii khang sw e. Heikumbi zaeng khou ruina lungcsi ryanramei ta guan nuh mak ge twna ni hylou e. Ravkai lungc khou nthanmei tuang khatni rav kalum nimei tuang chwn pakhou ti thu nthan thingmei twmei ni akhat the. Nthan thingmei nai kan ni thei, aniu khou sense of sacredness, Ravguangc kai khou rav kalum nimei tuang akhatni nthanmei tuang chwn tei, huayneymei tuang chwn tei pat puni. Kumna aniu panty khou hei seidau hei nthanmei ravkai tei hei kuam tu bi kai kasiamhlou bam the. Akum thu, tabui thu, zauc khou, aniu panty khou hei rav kalummei kaganv tei hei mobile talih khang kaganv rey pat kan the. Rav kalummei kaganv tei games talih khang ganv pat kan the. Rav kalummei kaganv phaan kan tei kama kagina nowpu kakhou, kummei tei ganvna kakhou, nowna kakhou, kumna agay agimei tuang, chana puna kakhou kum agay agimei tuang rui maan ta kan the. Rav kalummei phaan khang guatmei tuang, simei gay makmei tuang rui aniu lung khou padikna nai bam the. Rav kalummei phaan khang internet na browse na, na kaganv swmaanmei azuh nai the. Rav kalummei phaan khang kaihowlou tu guatmei, kumna charynmei tuang simei tuang taanv rui aniu guay tuang ravkai lungc khou gay makmei tuang pat bam the. Dalau nunc tuang gaychamv khou tei aniu kiu lung the, Jisu rui na Jerusalem ravkai ta phaeng zauclouna kap e tw bammei khou, aniu ni aniu ravkai hei aniu lung ta hei nsiangna bam mak ge thei, Ravguangc rui aniu khang kap bam tuang e. Jisu Khrista rui aniu ta nzianna katuang ravkai tei hei nthan bam kaniw khang, khatni kaganv kathuicna khou chakhwang naina huayney pui bam sw bam kaniw khang, kamei rui aniu guay ta kabaihpui tuang the. Kinglou bammei kaguay khou, aniu lung khou sense of sacredness, aniu lung khou nthanmei tuang, aniu ravkai katuang katuang ravkai hei nthan bam kaniw khang, Ravguangc rui suaihiam padikna tiiloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.